Amin. Mari dimahita sian buku edde nomor 30 ayat sada 1 hite-hite goar ni de bata ama
dohot goarni anakna Tuhan Yesus Kristus, dohot goarni tondi parbadia na tumopa langit dohot tanoon. Amen. Pawahamoma tu borusion, idama, nungaro hatuauni, idama, ihuton tu ibana do uap ni silehononna, jala pamolosonna di jolona, haleluya. Yang mahita. Ale Tuhan debata, pergogo na sohatu dosan, na tumopa langit dohot tano, hinorhoni asini roham do umbahen sahat hami tutaun huria na imbaruon, lehon matu huriam tondim na badiai, dohot hamaloon sianho, asalam rarat dalam ganda harajaonmu, di tonga-tonga ni hamion, selehon mahiras ni roha tunaposom, makatahon hatam, asalam dinggan huriam marhitesiani, pergugoi mahami mangoloiho, di bagasan haporsiaon na totong, asa manahan hami sahat ro di ujungna, marhite-hite anakmu Tuhan Yesus Kristus Tuhan nami. Amin. Puji Tuhata, mari dimahita. Tatangihon mah patik ni debata di minggu tasadarion ima nabinuat sian pesalmen bidusada mamuka mai ayat sada dohot dua. Mertua mah halak na soolo mangihuton tahini aka parjahat, jalan na soolo jongjong di dalan ni aka pardosa, jalan na soolo sahudulan dohot aka pangerehei. Sai patik ni Jehovah dolo mani rohana, jala sai ido dipikiri rohana arian dohot borngin songni masahatna rap mangidogogo mahita siat Tuhan di bata. Ale Tuhan di bata pai para gogoi mahami mangulahon na hombartu patik ni. Amin. Ta puji Tuhata mari di mahita.
Hotima dosata nagodangi diadopan ni debata martangi yang mahita. Ale amanami jala debata nami na di Banua Gijang. Para siroha na sumurung midahami. Huperhatutu jala hutopoti hami do dosa dohot pangalasion nami nagodangi. Tatap mahami marhite asi ni roham. Jala se sama sude dosa nami saluhutna. Ala ni pakokop ni anak haholongan ni roham. Tuhan Yesus Kristus si pangoluhami. Amin. Baga-baga ni debata taringo tu hasesaan ni dosata. Adong do dihita situa ni malim na songoni. Nahuduli siamun ni habangsa na hasitongani di Banua Gijang. Dibaheni terbahin ibana do pangoluhon ro di ujungna. Akan nasadok ro tu debata. Marhite-hite ibana, na mangolu do ibana totong, asa ditangyang kon nasida, hasangapon madi dibata na di Gijang. Amin. Tapuji Tuhata, marid de mahita. Hatani debata nagebe epistel di perminggota di Sadarion ima nanienet sian Roma bidu 10 mamukkamai sanak 10 sada sahatu 10 marsika soring mahita majahasa songonon madido disi ima rikoti hamu ala diboto hamu tikina ainang dapot do obasna laho hehe sian namodom ainunga jumonok halwota nuaing sian uju gabe porsea hita. Badiama hita marpangalaho songon napatut arian unang masalpuhu parmanganon dohot parminumon unang marharurangan dohot margadobus unang marbada dohot mangiburu. Songnido sahatna martua doa kana tumangihon hatani debata jala naupiopsa. Amin. Tapuji Tuhata marid de mahita.
dakon maha porsiawatai songon nani hati dakon ni dongata sa porsiaon di sandok pertibion rap mahita mandok au porsea di debata Jehovah ido ama pargogo naso hatu dosan na tumo palangit dohotano au porsea di Yesus Kristus anak di debata Jehovah na sasadai imana tinubuhon ni si Maria nagabe-gabe asaton di parbadia andorang sohabubuan ido tuhata na tumau na bernit di panguhuman ni silatus na may taterpajal lo ibana di hau punar silang na tua tu banu atoru dung ditanom na mulak mangolo di ari patuluhon na manaik di surgo lahundul itu siamu ni debata Jehovah amanai pargogo naso hatu dosani di sima ibana pay mamulak sogot tu tanoon mangumihalak na mangulu dohot na mate au porsea ditondi parbadia jaladong sada huria na badia huria hatapan nihalak Kristen akan na badia dohot dihasesan ni dosa dohot dihatai na mandok mulak mangulu do sogot daging nihalak naung mate dohot dihangoluan na sorasuda amin. Tabegema ede puji-pujian na pinasahat ni inahanna. Tabegema titing na masa di minggu ta sa minggu. Shalom.
Selamat hari Minggu ma dihita saluhutna, tapayuti hutma titing nama ragam, Minggu 30 November 2025. Dapar jolo, goarni Minggu. Goarni Minggu ta sadarion ima Minggu Advent parjolo, lapatanna Minggu panomonomon di hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Topik Minggu, mardalan di hati ni Jehovah. 2. Kelompok kor tuari Minggu 7 Desember 2025. Pukul 7.30 Ina Hana, Ina Deborah, ama Jericho. Pukul 10 lansia, Ina Kamis, ama Huria, dohot remaja. Pukul 10.07 ibadah sore ditiadakan ala Natal SKM sesi kedua. Tolu ibadah Minggu pukul 7.30. Di tanggal 7 Desember 2025 nanengro hita memakai bahasa Indonesia. Opat, pasahat ulos hatuaun. Di hari Minggu 7 Desember 2025, patu paun ni huria tado pasahat ulos hatuaun turuas ni huria. Ima amang saud situmorang, tubuh 4 Desember 1950, usia 75 tahun sian sektor Sion. 5. Pelean pangurupion tu korban bencana alam Tapanuli. Domu tuna masa bencana alam di Tapanuli Tengah, Sibolga, Pakat Humbang, dohot nahumaliangna di tanggal 24 25 November 2025, Tapatu pado papungu pelean, bahen pangurupion tua kadongata korban bencana alami. Domu alanong dititikon na diari minggui amplop tupak tu operasional resort, tatuda majoloi, tapajoloma papungu pelean pangurupion tu korban bencana alami di Minggu sadarion. Tau kabe marohata pasahaton na duminggan laho paneakon si taonon ya kadongata na terdampak bencana alami. Onom verifikasi keuangan. Nah di hari Rabu 26 November 2025 mulai pukul 10 di Patu Pado verifikasi keuangan Ganup Huria Dohot Resort Sian Distrik Maringanan di HKBP Depok Timur. Burhat dosian Huria Taman Dohoti Ulauni, Ima Uluan di Huria, Sekretaris Bendahara Resort, Bendahara Huria Dohot Admin, Denggando Mardalan Ulauni. Pitu, informasi Pesta Gotilon. Nah di hari Selasa 25 November 2025, nunga di Patupa rapot laporan pertanggungjawaban Panitia Pesta Gotilon dohot malam puji-pujian Tolurayon naung Tapatupa mulai Sabtu 10 sada 10 walu 26 Oktober dohot Pesta Gotilon Minggu sia November 2025 nasalpu. Denggando mardalan rapoti laos supabotohon hamima rekapitulasi keuangan panitia. Total pemasukan 415.500.500 rupiah. Total pengeluaran 80.115.600 rupiah. Saldo akhir 331.830.100 rupiah. Jalanunga di Pasaha Tuhuria Pesta Gotilon dohot malam puji-pujiani. Mauliate mahu pasat hami tu panitia dohot tu sude ruas ni huriata naung pasahaton pelean dohot panupakion di ulauni. Walu, daftar ruas daftar ulang. Mamuka Minggu sadarion 30 November 2025, nunga gabe ruas nagok di Huriata, keluarga ni Amang Richard Manulang, Inang Clara Imelda Manihuruk, naung majalo pasu-pasu parbagason di hari Sabtu, sia Maret 2024 di HKBP Cimanggis. Nasi dia tinggal di Jalan Bakti Abri RT 5 RW 10 nomor 14 Sukamaju Baru Tapos masuk sektor Sion. Sia perayaan Natal Parhalado. Di hari Rabu 3 Desember 2025 di Patu Pado perayaan Natal Parhalado dohot keluarga masuk pukul 10 siawip manang jam pitu bodari. 10 amplop Natal. Di hari Minggu tanggal 7 Desember 2025 naneng roon patu paut tado papungu amplop Natal. 10 sada. Titing Marbagas, Titing Paduahon,
Naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma. Sukres Yunadi Sitohang, anak nihalak amata, Sitohang nahinan, tubuh nihalak inata Berna Borusinaga. Alamat Gang Masjid RT 4 RW 8 Kelurahan Cisalak. Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Dohot Orowana, Indri Kristina Sihombing, Boru nihalak amata, Jackson Sihombing, tubuh nihalak inata Lamriana Boru Panggabean. Alamat Jalan Raya Pasir Putih kilometer 8, Huria HKBP Pasir Putih Resort Trinitatis. Tarpasu-pasu di hari Sabtu 29 November 2025 di HKBP Pasir Putih Resort Trinitatis. Titing Parjolo, Naing majalo pasu-pasu pardongan saripeon ma. Daniel Sihombing, anak nihalak amata Marangin Sihombing, tubuh nihalak inata Almarisa Boru Siburian. Alamat Jalan Pancawarga 5 RT 2 RW Sada Penas Jakarta Timur. Huria HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Distrik Walu, DKI Jakarta. Dohot Oroana, Dorista Nopi Boru Siregar, anak nihalak amata Doni Siregar, tubuh nihalak inata Rosuta Boru Sianturi. Alamat Jalan Raya Pekapuran RT Sada RW 4 Curug Cimanggis. Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Tarpasu-pasu di hari Sabtu 10 Desember 2025 di HKBP Sutoyo, Resort Sutoyo, Distrik Walu, DKI Jakarta. Titing Parjolo, Naing majalo pasu-pasu parbagason ma. David Wirahadi Sinaga, anak niamata Linggom Sotarduga Sinaga nahinan, tubuh ni ina talenta Boru Huta Barat. Alamat Jalan Sao 5 Blok EE 4 nomor 10 Perumahan Sukatani Permai Depok. Huria HKBP Cimanggis, Resort Cimanggis. Dohot Orwana, Pahlawarni Boru Girsang, Boru niamata Lormantua Girsang nahinan, tubuh ni inata Bernike Boru Manurung. Alamat Jalan Raya Wangun RT Tolu RW 2 Kudus Desa Sindang Sari Kota Bogor. Huria GKPA Depok, Resort Jawa Barat, Distrik Opat Jawa Sumbaksel. Nunga Marpadan Manang Martupol Nasidana di hari Sabtu 29 November 2025 di GKPA Depok Resort Jawa Barat. Di pasu-pasu di hari Sabtu 10 Desember 2025 di GKPA Depok Resort Jawa Barat. 12. Informasi Panitia Umum. Jadwal kegiatan latihan Natal dan jadwal perayaan Natal Boima Taida Dewartata Ganup. 10 Majaha Surat Peduli Korban Bencana Alam. Dung Sipul Titingon, Hujahon Hamima Surat Soso-soso, Patupa Pangurupion tu Korban Bencana Alam, Sian Kantor Pusat HKBP. 14 Ralat Pelean. Ralat Pelean Warta 24 November 2025. Pelean Sadaa di ibadah pukul 10 Pituwib Tarsurat 2.580.000 satikosna 250.000 tu sentralisasi tarsurat 10.870.725 rupiah gabe sia juta 601.625 rupiah tuhuria 7.327.200 gabe 6.342.300 rupiah. Pembangunan 2.310.575 rupiah. Total keseluruhan natar surat 20.570.500 rupiah gabe 10.257.500 rupiah. 15 Torop Niruas nama dohoti parmingguan tanggal 20 November 2025 godangna 840 halak. Saplonom ruas nama ulang tahun kelahiran 30 halak, ulang tahun pernikahan 10 sada keluarga.
Padita dohot parhalado HKBP Cimanggis Pasahaton. Selamat ulang tahun kelahiran dohot pernikahan periode sada 1 Desember 2025. Hatani debata napasikopon lasni rohamuna tarsurat di Yohanes 15 ayat 7. Molomian hamu di bagasan ahu, jala molomian hataki di bagasan hamu, cupang hamudo manang diape dipangido rohamuna. 10 pitu pelean iuran diakoni sosial Huria. Torop napasahaton pelean iuran diakoni sosial di bagasan mingguan walu kepala keluarga godangna 2.400.000 rupiah. 10 walu pelean bulanan torop napasahaton pelean bulanan di bagasan mingguan walu kepala keluarga godangna 2 juta rupiah. Molia tema di pasahat huriata tusude ruas naung pasahaton pelean bulanan na dohot iuran diakoni sosial sahat tu bulan November 2025. Tuakana so pasahato dope taingot maamanginang makarikoton pasahato saganu bulan tuhria marhite parhalado sektor tabi. 10 sia keuangan Huria. Huria 346.102.800 rupiah. Pembangunan 1.222.650 rupiah. Sentralisasi 6.810.950 rupiah. Jumlah 334.130.400 rupiah. Molotung adong pelean naso tercatat manang salah redaksi aka peleani asa dihubungi ma tu parhalado radedo hami padenggaton. Surat untuk dibacakan di gereja. PA Raja Tarutung 29 November 2025. Nomor 1708-08-11-2025. Hal bantuan bagi korban bencana alam. Kepada yang terkasih, seluruh pelayan dan warga jemaat HKBP dengan perantaraan pendeta resort di tempat. Salam dalam nama Yesus Kristus, Raja Gereja. Sejak hari Senin 24 November 2025, beberapa wilayah khususnya Tapanuli Tengah, Sibolga, Tapanuli Utara, Humbang Hasundutan, Tapanuli Selatan, Sumatera Barat, terbaru sebagian Medan dan Aceh mengalami bencana banjir bandang dan tanah longsor yang diyakini merupakan dampak krisis ekologis. Peristiwa tersebut menyebabkan banyak saudara kita mengalami penderitaan, kesulitan, kehilangan serta keterbatasan dalam memenuhi kebutuhan hidup. Menurut laporan BNPB pada hari Jumat 28 November 2025, korban meninggal dunia mencapai 116 jiwa dan 42 orang belum ditemukan. Sebagai tubuh Kristus, kita dipanggil untuk menunjukkan kasih dan kepedulian melalui doa, dukungan moral, serta bantuan nyata. Sehubungan dengan ini, kami mengajak seluruh pelayan dan anggota jemaat HKBP untuk mengambil bagian dalam pelayanan kasih dengan memberi bantuan sukarela melalui rekening kantor pusat HKBP, BTN, BRI Cabang Tarutung, Bank Sumut Tarutung, Bank Mandiri Tarutung, BNI Capem Tarutung dengan nomor rekening Boima Ta Pangido di Parhaladota masing-masing. Kiranya melalui bantuan yang kita berikan menjadi saluran kasih Tuhan dalam menghadirkan pengharapan bagi semua saudara kita yang menderita. Terima kasih dan Tuhan Yesus memberkati kita semua. Teriring salam dan doa Huria Kristen Batak Protestan atas nama Eporus tertanda tangan Pendeta Dr. Victor Tinambunan MST. Songoni mati ting nama sadohot si pamasaun di tonga-tonga di Huriata sai di pasu-pasu Tuhan tama peleani bahen sangap di Goarna.
Tabegema lagu pujian na binuan ni Ina Esther. Marede mahita sian buku edde nomor 42 ayat sada doho tudukna
Huhut papung pelean sada A dan sada B.
Amene debatana sumurung sian saluhut naroha imana mangaramoti aka ati-ati dohot pikiran munabi di bagasan Kristus Yesus duhatai. Amin. Horas madihita manginang, selamat Advent madihamu. Tajako mahatani debata imasian panurang Yesaya bidu 2 mamuka sian ayat sadaro di ayat 5. Tapayut ihuk mau jahamadita salukna songonon mahatana. Hamuliaon ni harajaon ni debata sugut odo hata nani ida ni Yesaya anak ni si Amos taringot tujuda dohot Jerusalem. Masa do sugut di ujung ni aka ari hot disi di paojak doluk ni bagas ni Jehovah di pusu ni aka duluk jala humisat sian aka robean jala marrongoman matusi sudi aka parbegu jala torob aka bangso madapoton tusi aka namandok beta hita tanah kohima doluk ni Jehovah tu bagas ni debata ni si Jakob asa diajar hontu hita aka dalanna jala mardalani hita diaka lapangna ai marharuroan sian siod dosogot patik jala sian Jerusalem hatani Jehovah. Jadi manguhuma ibana di tonga-tonga niaka perbegu jala toruona torop aka bangso. Jadi patopa honon nasida mapodang nasida bahen gigi jala hujur nasida bahen aka sasabi dang be sintahon ni bangso dopak bangso podangi jala dang be guru honon nasida parmusuan beta hamu ale pinopar nis Jakob mardalani mahita di hatiuron ni Jehovah. Ima sahatna huriana hinolonga di bagasan Yesus Kristus amanginang mungkin ra dang dope marsjalangan hita nakinate mandok akadongata marsjalangan majuhita siamundo ambirakta selamat Advent mak nahamu mak. Buah doi berek kamu nakin, eda muna nakin, songona murhing do bihina, buah songona ha do minar do, amang bohine laetai nakin ejalak kamu. Alana songono minggu Advent opat di pare di huriat tahaka BP. Minggu Advent itu minggu hari yang tenang. Songon akayana kota minggu tenang ina andurang so ujian. Artina ikon tenang do hita ikot tiur do parnidata laho manumunumu hatu tubuni Tuhan Yesus Kristus unang asal tahyuton non natal parjulu natal paduahon alai tubuh jala sukot do pediateti late kosom teal hacit niroha dan di tikiton baru yamang tak selesai honon sonari dui asa unang marisuang hita madalani mamasuhi minggu-minggu Adventon na pinaradi ni huriata kawipi pangaradion ido Advent mempersiapkan jalan buat Tuhan doko kamunjo hado topik ni minggu tasadarion sudah hamu madok hado topik ni minggu tasadarion mardalan berjalan di dalam terang Tuhan. Bohano ita mardalan di bagasan hati uron. Unang jodohot Tuhan nei di bagasan hati uron alai adong dupena sukot di bagasan hati ateta pikirata hacit ni roha dang yas dupe. Parmaikon naramuna matok kan. Tak kasih ya parmaikon. Hela kope. Ola na mabuk marjuji. Ini harus diselesaikan. Ikon saya sonari, ikon pasidungo muna sonari. Asa marlapatan maminggu Adveni nata dalani, nata masuhi. Unang marisuang, Advent parjulu doon tanggal 30. Minggu naneng rog tanggal 7 Advent paduahon. Mangihu usai satu minggu Advent paupaton. Hape dak tiur dobe nyon.
tiur dupe. Tong do holan nao marpikir lau mangulau na jahat hajaton. On lateni roha. Ena bagga si patah hita halak batak mangulau ni. Ini tuh kan. Ini yang tidak boleh berada dalam apen. Ikon hapusonon di, ikon selesai honod di. Songon aka tetangga teh puasa nama guarna namang. Dang bui tiur parnidaot tadi haroro di hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Lau manumunubu hatu tubuh ni Tuhan Yesus. Unang ipikir hamu tabu hamu mar Natal. Pasayon hepeng puluhan juta di pas Natal saburng ini. Alai adong dope na sukot dison. Ido makana usuru na kinta kolan madok adpen selamat adpen di siamun muna birang muna di pudi muna di jolo muna bereng buhine sokot dia do tuhamu. Manang salinai maju hamu marsi bereng ajo. Songon adong do wida SKT. Jadi jangan main-main kita memasuki minggu Advent ini. Dak kolan seremonial minggu na manginang. Minggu na istimewa do mingguon. Amin. Minggu na istimewa na pinaradini di bata marhite huriana HKBP. Ido umbahen di dok dia parjulu. Oddo hata nani idani si Jesaya anak ni si Amos taringot tujuda dohot Jerusalem masa do sugut di ujung niaka ari hot di si di paojak doluk ni bagas ni Jehovah di pusu ni aka doluk jala humisat sian akarubian jala marrongoman matusi sudi aka parbigu ikomar pungudo sude di harajaon ni di bata molo tung nungaro lahau pasikopon ni di bata saluhutna. Jadi bencana alam itu belum seberapa idon yang dohonon ni turpukon belum seberapa alani taparade dirita tapatiur dalata asa unang masa nanaing si pamasaw ni di bata muse martangiang hita manupoti dosa hita sama hita dongan sapar saurata baru matiur mahita martangiang hita manupot dosata tu di bata. Jadi dang tiki tahun baru ya mang isi mabir isi masaksang isi sudi marsunang-sunang mekkelita dang isi sonari do selesai muna sonari do selesai otak molo adong molo tung adong alai dang bui gabusan muna di bata dang bui gabusan ni culma di bata ikon papungon ni bata do di harajon ni suri bangso parbigu geriade ikon rodo ibana sumomba di bata molo nunga tungro akka arina imana ni dok dia itu lunakin jala torob aka bangso mandapot tuntusi aka namandok beta hita tanah kohima duluk ni Jehovah tu bagas ni debata ni si Jakob asa diajar hon tuita aka dalanna aka nasotar ajar haddobe dang tar ajar hono dope di portibion ikon ro tu duluki asa ajar hon ni debata hatana alai dak pola raina rakwati dak pola nai kotu dulu kita sonari mahita marsiajar hatani di bata mian mahatani di batai tahu lahon mahatani di batai nang mian di bagasan hati-hati dorwata asa tiur dalata. Jadi saya rasa ya kita bercerminlah pada diri sendiri introspeksi sendiri mahita teh unang gabe tim penilai hita tim sukses hita dia kana asing alai dang sukses keluarga tak dang sukses dirita holan na pahaciton rohani dongan alai mardonga mania marsaur manian di bagasan ha tiuron nasian debata i dua manginang
minggu namanumunubuon minggu adpenon asa idon na nidok na hamuleon ni harajaon ni dibata sugut akan datang kemuliaan Tuhan pertunjukkan kepada semua bangsa yang tidak percaya bangsa perbegu ini anaknya akan patuduhon ni debatamai papungon ni debatamai jala mubama Sion mubama gabe harajon ni debatamai alani mahurian na hinolongan di bagasan Yesus Kristus boha hita idon waing uno ni terpukon boha hita ay songo-songono mahita dung Januari non maaf dung Februari non 2026 mangulahi musi dosa itu mak ini kan marjahati sama julma alai dung muruk debata Tuhan tolong ina tangi hobi kita alani andurang somasai ikon sonari ubota ikon sonari haimbarota dirita alai dang na badia-badiahon alai ikon badia alai do Apostel Paulus tuhuria Korin songon parohaon ni Kristus Yesus ma parohaon muna inna dihatani tuatai seperti Yesus Kristuslah perbuatanmu bahwa manginang selesai be persoalan ta dibagas di huriaon manang ta pertato mak jugul ni rohata takang ni rohata bahwa jadi sekarang saatnya manginang mari marsi paturian ita dak pula patureo tahalak nasing dirita sadiri mata pature sada patureo diri yang sada selesai tiur madalani tiur ananima huriana henolongan di bagasan Kristus Yesus di ayat 4 nakini dok jadi manguhuma ibana di tonga-tonganya kaperbegu jala turuna torop aka bangso jadi patopa honon nasidama podang nasida bahen gigi jala hujur nasida bahen akana sasabi dang be sitahon ni bangso dopak bangso kodangi jala dang be kuruhonon nasida parmusuhon beta hamu inna dia parpudi beta hamu ale pinopar ni si Jakob mardalani mahita di hati uron ni Jehovah nats ini adalah ajakan mengigil hita tutur pukona manginang beta hamu beta hita amanginang mardala mahita di hati uron ni Jehovah anggo di hati urotan itu hita mardalan serba kurang itu amanginang serba marhahurangat do hita molo mardalan hita dipikirata di utuk tao di hati-hati taon sian hajol mauta alai dang mardalan hita di hati uron na sian di bata Jehovah dang roto di batiur hon pikirat do hati-hati ta anggui nang maralo mahita dohot di bata nang marisuang mahita marminggu alai tabahas ta analisa hatani di bataon hatani di bata si tangi honon si begi honon suatonon mian si mianonon di bagasan hati yang roh pikiran ulahon jadi tidak ada pernah ada kritik dengan firman Tuhan tapi dengar lakukan please do it kerjakan olanido jadi mula dong di YouTube berdialog ya silahkan menambah parbinotom mai aledang tung ina tutu hatani di bata na tutu ala sudero bangso no marpung jowona di dulu na timbu
di parade de batado tuaka na porsia ima inganan saliring dilingna. Johannes madok ay songono do holong ni rohani di bata pula do anak nasa sada di leon asa unang magu hita jolma. Anak nasa sada ima manginang. Namar guar Jesus ima Mesias na neng roi. Lau mangeleo dami di bagasan rohana pikirata. Asa boha asa miyama di bata. Supaya ada tempat Tuhan Yesus dalam hati kita. Damai yang dari Yesus Kristuslah yang akan kita tanamkan dalam pikiran dan hati kita ini. Damai nasihat dibatado na ulehot Tuhamu inna dibata. Dang damai nasihat portibion. So dia madami nasihat portibion. Marbadai masalah keluarga. Jona mahula-ulana di atas si panganon. Pinahan usai potong korban. Alay man nugut nay arong mamangompor musi marbaday musi ima dami na siya portibi. Alay dami na siya di bata miyama hatanay evaluasyon nama sudi hata-hatai na siya portibi. Jala bertahan may bana mardaulat mahatan di debatay di tonga-tonga ni keluarga nang dibagasan hati-hati nang rohana mia ma tugu ma tang maha porsiona dangadong bui manggugahoni dangadong bui na mambain lipe parsaoran na dok debata dohot ha porsionai ima dami nasian debata. Jadi dang dami nasian portibio na manginang natapa hembang tapa husor-husor dami nasian di batama asa tiur pardalanata unang tiur di pikirata unang tiur sian ati-atita alai tiur ma pardalanata tiur sian di bata asa tiur tutu dang patiur-tiur hon alai tiur tutu hatai dalani bainota tu di bata asa mian di bata asa turpukon amanginang satitongna gombaran doon gombaran ni jolmei alani di gombar hode batama jolmei bangsui namar dosei alai gombaroni di batama jala patadoni di batama ibahana ma na punah harajaon ibana mana bui pa cocok kon pa muhon sudi bangso termasuk ma bangso perbegu. Dialah yang punya kerajaan yang tunggal yang tidak dapat menggoyangkan siapa saja, tidak dapat digoyangkan siapa saja. Ala ibana do na punasa saluhut. Ani mamanginang huriana hinolongan di bagasan Kristus Yesus ulu mulak kamanon bahawalamu mainat tamune amat tamune saya sama amang bapakku dosaku ini muma ate unang juro tahun baru 3 bulan na itu baru 2 bulan dangi nuaeng do asa masuk kita tu minggu nenerong tanggal itu adpen paduahon tiurma dalam muna Roma akapasu-pasu amin. Roma akapasu-pasu ala di bagasan hati urut daham akan asomar parmai dope Roma parmai na taonon akan asomar hela Roma helana akan asomar pahupu ngaliling pinaima-ima dipakirimona Roma paupui amin. Alai kotiur dah unak kolan buhi muna patiur muna songono patiur-tiur kon ala ni bedak ala ni makeup dang buhi i ikorodo patiur hon hatani tuhani konon tiur mardalan lampok makatai asa marsangap marhite keluargai debata marhamuliaun debata di tonga-tonga ni keluarga ta di tonga-tonga ta huriata nang parsaorata
na sosa ugamo dohot hita dinggan hita marsaor porsia mahamu gok akapasu-pasu alai moloso dipati urhamu moloso mar hasesado sadupe hitaon sama hita daumai pasu-pasui olan paimao tupe di bata wahadoho neng paturuton di bata ale aladang ulu hita manopo di dosata marsia sisa dosa bertahan hita di hatakang au tahajugulota dang tuhita bedabu tusan habada tap inda pasu-pasui alayu nang matahi ete lias mai alanima dihamuna muriana hinolongan di bagasan Yesus Kristus beta hamuma ajak kita masuk di akapinoparta akaton nokta nang pamilita sudi matahe madalani nguluon di bagasan hatiuron nasian di batama unang hatiuron sian hitabe ganup ala dang pas tiur hatiurotai dia rupan di batana badiai napasna hati uron nasian debatai mai si ulahonota asa unang marisuang hita mandalani nguluta mandalani minggu at penon na manginang asa martua ma debata amin martang yang mahita mulia tema Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami. Siala asidot holong roham dot dengan dibasam. Nasa toktong ho Tuhan mengiring-iring padalanan ngul nami. Asima roham di hami Tuhan di saluhut Tuhan dalam nami. Naso tiur depe atong marhiti hatam. Nunga disabur hokon hatam Tuhan marhiti pandrong Yesaya. Tiur matuan mian pardalanan nami. Lahuman umun muhodi hatutu bumi Tuhan di Natal asa di namar Natali marnida mahami odo Tuhan siraja dami siraja sibuan saluhut nai dihami di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami soksoni mata he Tuhan tikting namasa nanaing si pamasaon ni huriam ima Tuhan diaka namasa di tapteng tarutung do saluhut mata he Tuhan nunga hibotohoi Tuhan atau ngasi maroham dinasida Tuhan atau mahiyang matuhan ai kisaluhut na dengga matuhan humapa denggaton Tuhan alahodo da punasa alahodo Tuhan nabui patiuro saluhut dalan ni hajol mon nami di bata Jehovah di bagasan Kristus Yesus Tuhan nami sok songoni mata he Tuhan nang aka anak ni huriam nang marbagas Tuhan nang majur pasu-pasu parbagason toktong mahu Tuhan patiur hondalan nasida Allah mangalugahon rumah tangga nasida asa ho managabi uluan ni rumah tangga nasida Tuhan asa toktong marhamul yaum mahu Tuhan jong mah hatam Tuhan di bagasan keluarga nasida ganup marsada-sada sok songoni mata he Tuhan dia akan natal yang patupo nami di uriam hakabi peci manggison Tuhan pos rohanami Tuhan sai homa Tuhan mangaleon hadamiut di hami asabui hami mardalan di hati uron di malam Natal dia akan Natal na pinatupan ni huriam Tuhan asa di bagasan rohana yas rohana las Tuhan maradu pokko mamuji-muji pasangapko marhiti hatu tubum Tuhan Tuhan di bata Jehovah di bagasan Yesus Kristus Tuhan kami sok songoni mata he Tuhan nang di bagasan sadarion di parmingo nami Tuhan godang doa kehasalan nami nang dosa nami sama salut ne Tuhan asa utama kami gabe habar ni pas-pasum Oma Tuhan tang yang nami elek nami Tuhan no sombo kami marhite-hite guarnenakmu Yesus Kristus Tuhan kami martangi yang kami Tuhan amin mari dihita las tepat saat ma piliata tu bencana alam dot pilihan paduahon
Jongjong Mahita. Tatang ya koma piliata ali di bata amanami na di bano gijang hodo haruruan ni saluhut si lehon na dingkan dohot nasa ulibasa na mauliutus upasat hami masyan na nilehon mitu hami pilihan nami tuho say jalu may gabi uap na husus di culum pasu may jalaramoti asahu parhasiang hami pilihanon patimbul hon harajomu di tonga-tonga niuriam dohot di portibion buhai marohan hami marhite tondim asalam mutanda hami gudang nisi lehon mitu hami asalam gir hami mandok maulia tetuho marhite Yesus Kristus Tuhan nami amin. Ale Tuhan de bata amanami rodi saliling nililingna mauleate marohanami tuho ala diramoti ho hami di bagasan tahun parhurion nang salpui asini roham do napasahaton hami tu bagasan tahun na baruon wida hami di bagasan nasa tahun ni denggani basam buas doho mangalehon barita nauli tu hami asa mardami jala marhasonangan rohanami ditambahi hodo bilangan ni akana porsia akana burju mangului hatam di pargugoi hodo akana porsia dohot na posom akana mamaritahon habal gomu di tonga-tonga ni huriam tung naso habilanga do sude denggani basam na satahoni sian minggu tu minggu sian bulan tu bulan saat rodi sadarion di baheni puji hami ma guarmu jalau pasanggap hami maho saya gom-gomi jala pasu-pasu manang huriam tambai maganu ari torop ni akka mana porsia namar holong ni roha diho sai pararat maharaja di sadok portibion sai ramoti huriam asa unang saut tahini parjahat na mangambati hararat ni harajamu sai unang loas huriami disusai di gaori manang diliai ramoti ma akana pinilitmu pai masahat Tuhan uluan saya ramoti masudina posom nama maritan barita nauli saya jo ma akana sotu mandaho doho parugamon asing asa dohot nasida pasangapon guarmu saya ramoti jala parbadiai mahuriam sahat rodi haroroni Tuhan Yesus Kristus amin ali amanami na di bana kijang saya pinarbadia maguarmu saya roma harajomu saya saut malamun roham di bana tongon songon na di bana kijang dan matu hamis darion hangulua siapari saya sama dosunami songon panesanami di dosa ni doa namar dosa tuhami unak kami togion tu pangunjunan palua mahami sian pangago.
pasu-pasu dara di maroti Tuhan di batama ho. Di sondakon Tuhan di batama buhina tuho jala asima rohana medaho. Di dopakon Tuhan di batama buhina tuho jala di pasaur hom madamena tu todim amin. Amin.